Ameze neza. Go. Ndiko ndagusigurira, ndakubwira ati ko yamaze gushika no kwezi ko yabizi. Cenaje cyamenye nimbwire gute? Eh? Mwubahiriza ni ari ngaha mu mirire, twese tuja hamwe hanze birazimba. Ibaze nk'ubu kwa rugi uca ushikira ushika urangurura muhira. Yumviriza basi chérie. Ndabizi ko ndagukunda, none se ubu tujye basi muri hoteli. Mana, chéri, umva, muri hoteli abantu bose bomenya, hagize nk'umuntu n'umwe amenya akaca amubwira, ubwo basambure. Je vyanse, none je nkore gute rero? Ubu kwihangana n'umunsi umwe gusa. Vyanse chérie. Chérie, nyumviriza, je ndagukunda ariko vyanse. Ariko sinashaka kuja mu ihoteli n'ukuntu mbese. Chéri, urabona ndatuye mu Rwanda, ndafise umugenzi wanje mpamve dukundana kandi cyane, ndazi neza neza nta kintu na kimwe ndazi neza na neza nta kintu na kimwe ushobora kuvuga mu gihe twogendayo. Reka ndamubwire tugendeyo, hama tubikore uko icyo ushaka. Mugabo muri iyi minsi uca umbabarira amanza asubire ku Sawa, nta kazi. kibazo, ni uno munsi wonyine. Iyi minsi yose udaca umbabarira indwi yose. Sawa, nta kibazo. Manze nawe tuvugane nawe kugira ngo amanza asubire ku kazi. Ndakomeza duce tuguma tumarane nk'indwi 2. Nta kibazo. Byose turi kumutana ava muhira, sivyo? Sawa. Ewe tugendeyo, hama cyo tuheza ntashobora kumenya ibanga na gatoya, nigera amenya ibanga. Sawa, reka Ahubwo reka twateke. twateke. Ahubwo reka tuve ngaha tugende hariya, cyo ndamutelefone kugira ngo ntahagane. Sawa, nta kibazo. Hama bebe, turaza kubonana. Sawa. Bye. Sawa. Nta kibazo. Utwo nari iminsi napositinga muri ino minsi ku ma statuts. Ariko ndiraba udu statuts tw'abantu numva ndabikumbuye gupositinga. Chéri, aha nawe urahaza. Uwo muhungu mwari kumwe ari he? Jewe? Si uhejeje kunyandikira yuko umugore wanje ariko arasamara mu cumbi wawe? Hari wabuze iki kuri ku mpamvu z'uko woza kumvanga? Ariko chéri, hari umugabo agiye usanganye ndi kumwe nawe, umugabo mbonana nawe. Ushaka kuvuga ko yambeshe si umugenzi wawe? Raba message yanyandikiye. Nagiye kundukira message yuko wewe uhita uzananye n'ikigambo ngaha muri ino nzu yiwiwe. Jewe? Wewe nyene. Mugabo, ndashobora kubona kuraba ko ukizera umugore wawe. Jewe ivyo nawe navyo nakubwiye, ntundenganye. Ah, wa mugore, ureke kuncanga, ureke kuncanga. Nyereka iyo message hama mwumve ivyo. Raba muri telefone yanje. Ko ta message mbona? Nta message ubona, nta message ubona. Usigaye utanyizera kugeza iyo hose ku buryo ushobora kujya. Birnera, ni wowe ubahutse ukanteranya n'umugabo w'iwanje. Vugisha ukuri, vugisha ukuri, niba byabaye byabaye, vugisha ukuri. Uranzi ivyo ntabyo ndigira nkora mu buzima bw'iwanje, kubera iki? Ariko uwo mugabo ari mu cyumba? Nta mugabo usanze ngaha, nta mugabo ari ngaha, nta n'uwigeze aza ngaha. Umva, wabonye rero ko ndi umusazi, wabonye ko ndi ikijuju kuncanga nk'uko. Nyine rumeze nk'uko ko najya kugutebera, usigaye ubwira umugabo wanje yuko najya kuraba abagabo ngaho iwawe, kubera ko ushaka kunsamburira urugo rwanje. Urumva umusigaye njya kukuramutsa uca unteranya n'umugabo wanje, kubera ko abagenzi b'ubu mumeze uko, Kubera wumvise ko Umunsi wasubiye gukinisha ubwenge bw'iwanjye nzoguhonyora. Bwimera, kubera ko ubahutse ugakora ibintu nk'ibyo kandi nakubwiye ko ntashaka kubivuga. Umva ndakubwira, ni ukuri mbabarira kandi cyane. Jewe ibintu wama uriko urakora buri munsi birangira bigeze ahantu gute ushobora kumuca n'umugabo wawe, kandi umugabo wawe agukunda, nta kintu na kimwe akwima. Bwimera, nimba basi nakoze ikosa, kubera ko utanyimye iyo nzu yawe, ukanyima ko nza gukora ibintu nk'ibyo mu nzu y'iwawe, hakuza kunteranya n'umugabo wanjye, buriya nubona ko wari ushatse kunsamburira. Kandi umviriza ndakubwira, icyatumye muza mu nzu iwanje nuko vyari vyabananiye kwihangana. Gute ushobora gufata ingingo yo kuzana umwana w'umuhungu mu nzu y'umugenzi wawe? Ntivyari vyasi ko mwihangana. N'ubundi niyo nari kwikwima mari kuja ahandi. Nabiretse ndabibona kugira ngo ngaragarize umugabo wawe kuri kose. Ariko iyo uza kuba uri umugenzi w'ukuri, wari kumpanura jewe jenyine ubwanje. Ni kenshi wamumanura ibindi bintu tukumvikana, ni kenshi ndaguhanura ibindi bintu tukumvikana. Kubera ko wari ushimye kugira ngo ubwire umugabo wanje. Iyo uza kuba unkunda, ntari guhamagara umugabo wanje kugira ngo usamburire urugo. Gusa icyo womenya coco, ugenda usabe imbabazi umugabo wawe. Ikindi naco, uhagarike ingeso mbi neza, kuko umugabo wawe aragukunda. Ikindi naco, mbabarire, kuko ibyo kubaka ntabyo nzi, sinzi ko mushobora kugira birebire gutya. Ndakwinginze, mbabarire. Amakosa nayakoze, ndavyumva, ariko nanje nashatse kugira ngo wisubire ubone ibyo ukora ko atari ibyo ukora. Ndakwinginze, umbabarire. Ntacyo, ariko sinokwanga kumubwira ibintu nk'ibyo, ko nawe nubwo ntunabimubwira ko nabikoze, ndetse ko tudasubira kubana neza. Gusa ndakwemereye n'ukuri, ntavyo nzosubira. Sawa, merci beaucoup, navyo nashaka. Reka nyaruke ahubwo ntapfa. Sawa sawa.